Madaliin yun. Semis. Dos. Boss Miggy Mix. Ang tawas. Hindi ko naman killers yun. Semis. Uy. First set, semis. One. Oh! Hindi sa'yo. Winner ka. Nice one! Yan na yung hinihintay namin. Umembang na kasi kanina. Umembang na kanina eh. Aha! Second set, semis. Henny versus Mickey Mix again. Ay! Oy! One! Hey! Two, last lap! Pasok mo. Yan. Umalma ka na, Boss Pigs. Yari ka ngayon. Ayan na, Boss Pigs. Ayan na. Oh! Oh! Tumapos, tumapos. Buti bumaba. Ang last mo talaga, Boss Pigs. Sakto bumaba. Ano yun? Bakit? Ha? Okay! Okay, tayo review natin. Hindi na, pwede natin i-review. Wait lang. Meron tayo. Pwede natin i-review. Wait lang, kayo magawa. Wait lang. Relax lang. May galit sa'yo, boss. So, Nagagalit. Oh, game. Third set. Pareho mabilis yan. Third set. ganda mo naman, di ka magbubulog, boss. Kita mo ko dyan. Wag! Third set. Mix, tabi dyan. Parehas matulin. Hoy! One. Hoy! Lamang si Quags, super hard. Two, last lap. Ayan na. Oh, asa? Oh, finals. Finals! Finals na. Finals na, Boss Bigs. Brian, hindi ka mo mag-charge. Di na. Dono. Baka muna pa eh. Oh, magkano natin yan? May B-Max po, oh. Round 3 na eh. Maluluto na yung burger steak. Magbaliktad tayo para puta. Ash ketchup. Asya. Finals. Meridas, kay Kuya Ila. Hoy, good luck. Good luck. Bayati yan yan. Yakit. Dili. 877 eh. Oh. Oh, final. Press pa si Pog. Ang hirap nun eh. Press ka pa, boy. Ang tutulig talaga lahat. Eh, nauuna naman si Pog. One. Pakita mo, sino ka? Pakita mo ka. Oh, lumembang. Lumembang din. Sana na, kaya na. Oh! Champion! B-Max na! Sayang, talo tayo. Yeah, Boss Bigs! Kaysa magbabaliktad ka sombrero. Boss Bigs! Sayang. Ayun, Boss Bigs! Naligo ka ba? Hala, picture, picture! Picture na, picture! Parang dyan nila ka nagdala yung ano mo. Asa yung trophy nito? Tagal na. Ah, hinihintay. Hindi mamaya na picturean. Okay na.